Pangeran juga podcast sama dayang-dayang kan. Tapi kalau terang nyamuk banyak. Iya. Itu kalau mejanya bisa dipakai aja, gua bawa taruh di mobil. Makan ya, meja yang lipat, jadi Kecil emang mejanya. Ya segini lah lumayan buat kalau kita dulu kalau pas lagi apa rapat kabinet kan ada no yang sebelah sono no dia bongkar kan meja di belakang, ternyata itu dia bukan besi, dia plastik. Pas lagi pengemasannya ada yang patah, orang penyok juga, gua fotoin ya penyok tuh ininya patah. Nah, gua balas lagi, gua kasih rating 1 cocok. Apa kursinya nggak boleh dibawa sama gua, kursi aku kan buat aku belajar ya udah. Woi. Kok lu? Lagi nih. Kalau tadi berapa? Hah? Tiga berapa? Ini bentar lagi nih, Bang. Kalau Yogi? 32. Kalau 32 bareng lagi. Pokoknya di bawahnya Yogi. Lama. Iya, nanti kalau udah buah yang clear, Bang. Berada, berada. Berada. Mau nggak di base camp yang Gunung 12? Mau nggak di 12? Oh, yang putaran itu. Salah-salahin doang ya. Salah-salahin doang. Kayak kalau kata lama, giliran naik haji dia pakai kuota khusus Yakut, dibalikin. Coba ya. Dia Nanti kalau tuker. Yakut ya. Tuker. Kalau kata Tuker ya. Makanya saya nuker. Katanya gua kalau lu nelpon ada apa, gua di jalan. Gue sebelah tadi pagi, gue di sebelah kanan. Wah, JCP monyong di kaki enak banget pakai motor gue di kanan. Kapan? Ya tadi pagi kan macet banget dari gerbang Litan sampai dari gua. Itu di sebelah kiri gue ngeliat. Habis gerbang Litan kan di sebelah kiri, di kiri kiri kiri. Gua tadi kak Pas mau JPO Harmoni. baru kanan. Gua Harmoni. Lihat lihat. Enggak mungkin ya. Iya juga enggak. Gua kan nggak pernah pakai kiri nggak di kanan aja. Kalau pas aja lu nelpon gua kata gua ada apa? Mungkin Bang Heri kan gue kata Bang Heri, teman Bang Heri lah ngangkat kata gue udah coba di motor kata gue Bang. Masih oh iya gue tukeran hari kata gue ngomong. Yogi kemana? Makasih Pia. Oh, ganti hari. Dia kan mudik ya, lu mudik ya? Iya yang mudik kan gua harus lahiran. Oh iya lu harus lahir. Anak kedua. Lu habis ini anak lu setahun lu bikin lagi. Biar Lu yang ngajuin ya, ke Papua kan ibu lu tarik uang. Di tempat kerja Wilayah aja. Selatan presiden maksud lu presiden selatan. Ya makanya mumpung ada ibu lu tarik palsu. Iya ya kan. Aida. Jadi hari Kamis ya aku. Nyusul ini dong. Nyusul Yogi dong. Weh, lah kan saya nggak berbuat apa-apa bang. Saya ngikut aja disuruh apa berangkat. Presiden. Tinggal telepon bang. Ya kalau gua kan, ya kan. Kalau butuh ditanya, gua apa-apa, jawab. siapa tahu dia presiden selatan. Tapi saya cuma lagi aja itu kalau saya jadi anak buahnya, saya bakat anak buahnya mau ngapain lagi? Dan tetap lagi dia vitamin. Jadi lo bisa dijadikan buat ujung tombak gitu, Bang. Orang lagi gua aja ya, mungkin kelamaan ya, lagi ditaruh di dapur. Wasit, wasit Sri Pambudi itu tadi jatuh gua. Kata Kami satu aja sih, Bang, ya. Hah? Kenal nggak lu? Tahu orang. Tahu. Kami satu, Bang, ya. Hitam kan? Bang hitam. Bukannya hitam. Kok Halo Pia, lagi di tempat kerja. Oh, wasit beda ya? Wasit Ada Sri wasit. Pambudi. Pia lagi di mana, Pia? Nggak sekolah, udah pulang ya? Nopil. Iya, cari nopil dia. Biasanya. Tapi senior gua Halo Pia, di 10 tahun aman kok. Nih, Dulu kan 5 di tahun tempat nih. kerja Pia. 10 tahun aman. Lebih. Oh, lah, lu Pak Joko jadi Boleh, gas. Aku di Lu visit. udah ada belum? Pak Joko jadi Gua baru masuk. Halo Pia, kedengeran nggak kedengeran suaraku ya? Udah ngikut terus. Lu taruh di presiden. Sampai Pak Joko kasus. Oh, nggak bisa nulis aku. Ini karena kemarin dia ituan doang. Dulu Pak Joko tuh royal banget. Weh, ya kan? Username-nya apa? Denali 123 Denale. Nih. Dia mah kasih duit. Gua kesiannya tuh Apel, bebek apel. dia di korban. Denale 123. Kan isunya kan dia mau Kapolri kan. Iya. Kembali gitu. Sekarang begini. Oh iya, kedengeran. Oke. Dia bukan Pak Benar. Nih, usernya nih. Ambil. Jadi nyetel, tuk, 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 Deh. anak buah yang banyak. Nale. Begitu dia dapet. Nah, Ini lebih, Bang, lebih orang nggak usah kelas kayak begitu. Tuh, Denali Kan 123. udah jelas banget. Nah, iya, makanya kan posisinya Masalahnya dia tuh pencetus bintang 2 Korlantas itu. Pas lagi di Korlantas ya kan. Baru 2009 Lagi kerja aku. Sama Pak Kris. Bentar aku keluar dulu. Bentar aku keluar bentar. Nah, tuh aku udah keluar tuh di itu. Iya, tadi aku mute. Karena saking dia sama anak buahnya Care. Nah, emang bisa KPK keluar dari situ? Kagak, semalaman. Iya. Udah di styling kok. Karena ini, Bang, udah pakai media, Bang. Tuh udah tuh. Yuk lanjut. Novel Baswedan lagi mau nyari. Yuk, siapa lagi yang mau aku add? Tadi di depan, Bang. Sama tukang rumah ditaruh di lapangan, siapa yang mau lihat? Terus pindahin kan di dalam. Waduh, waduh. Tapi kayaknya gue liat pakai apa? Ya udah popo lah kalau udah itu mah. Januari tanggal 1 Maret. Enggak. Gue di sana kali ya. Lupa gue masih belum makan apel. Emang lu mau apel? Hah? Apel udah. Yuk, siapa lagi yang mau aku add? Mana yang mau aku add lagi? HP aku Huawei, Huawei. Udah selesai foto. Gua beli kopi. Sampai gua bilang sama bocah-bocah, masuk ke foto malu bari kan. Kagak ada di Huawei, ya Huawei. Ini biasa kolek Orang tuanya baru meninggal, Bapak. Iya, paling dari tempat, misalkan dari bakso, misalkan. Tuh, Dewa udah join tuh Dewa. Para bang yang kolektif, saya yang ikut. Nggak tahu nih lagi dikumpulin nama-namanya. Febri, yang ini. Kan live-nya di HP gimana? Ya tuh tinggal klik aja, tapi kamu harus 100. Kamu viewersnya udah subscribernya udah 2000 ya, lupa. Bisa itu, tinggal klik yang di tengah itu loh. Oh iya, tabrak. Terus Nah, itu Bang. kan ada short, ada live. Nah, caranya gitu. Pilih yang Bukan, bukan. live. Bintara. Oh, Bintara. Oh, yang itu beda kayaknya. Yang Itu dipermasalahin sama Propo, Tamina. Aku masih si C orang Korantas, makanya waktu pas gue diapelin dia bilang dikumpulin yang belum punya C1 pisah. Itu Terus C1. Wah, kalian kapan? Ini Coba. Amit gitu. Kita juga pusing. Kan ada Letigo baru bagus tuh di Lantas nih, dari Narkoba Timur. Ya. Dia mati. Tinggal nelfon Letigo yang itu si Januar. Januarnya kagak ada. Dia datang doang. Udah bareng. Udah bareng sama dia, bocah berdua pada kagak bayar, tiga orang kagak pada bayar sini. Enak lu, gue masih bayar. Ntar lu kalau pun habis ngadep aja. Sekarang? Iya, kalau masih di situ. Sekarang sama aja. Let's go Dewa. Hah? Lah, harusnya kan SIM hilang ya. Kan ibaratnya pas berlakunya kan Iya, masih ada. Iya, sama aja bayar. Cetak baru kayak Iya. baru. Iya, tapi anjing. Gope 2. Cuman PNBP-nya doang. Ya iya, Bang. Tapi kan Oke, kita jalan-jalan ke pulau sama Dewa. Dewa cewek 123 tuh. Let's go. Mana nih? Sofa juga join. Tapi aku lagi jalan-jalan sama Dewa ke pulau. Nelpon kami Pasar Tegar, masih di Cinere dia. Gua pakai seragam kan. Bang, SIM hilang gua bilang. Ada surat hilang? Ada. Terus dicek sama dia kan. Baru setahun gua perpanjang. Pak, untuk anggota 500, Pak. Oh, cuma bisa mah aja anjing kata gua. Yang bikin gua. Sama aja. Kalah sama lu. Kenapa? Sama aja. Ya bukan kan. Pas giliran gua bikinin bini gua, cerai. Tanyain kan kartu bengkelnya. Ada kartu bengkel, tanyain aja bini gua. Toko dia junior, nggak kenal gua kan. Terus senior bilang, Bang, lu ngapain? Iya, bikin sih. Lu udah bayar berapa tadi? Minta 5,5. Wih. Nggak tahu nih Dewa mau ke pulau mana. Udah bang, nggak apa-apa. Nah, nggak apa-apa, Bang. Iya. Ini gua aja sampai. Oh, Konaha kayaknya. Tapi dia orang gua sih gitu. Itu 5,5 SIM C doang. Oh, perpanjang. Oh, perpanjang. Gue dari bikin baru, gue dari menjadi polisi baru ini gue bikin SIM. Anjing. Baru sama di sini. Gue gagal SIM gua apa? Gagal dompet gua hilang aja kemarin. Waktu dulu bikin baru emang gope gua, bikin baru gope. Yang perpanjang gue itu gua. 350 lah gua. Dulu gua gratis balikin, udah gua bayar 5,5 gua sama bocah. Kan dia kagak kenal sama gua, ternyata dia PHL, gua juga gak tahu dia. Berapa mas? Kenapa? Kenapa? Oh ya udah, bayar lah. Ketemu lah, Bang Didi. Ada. Dia lu ngapain sih? Kata bini bang, bini yang mana lu? Oh iya, dia tahu bini gua kan. Bu udah jadi, udah nih tadi nungguin dong. Ya udah. Ini dulu loh. Lalu, ini baik kenapa tadi? Ini pas pertama, wah, cakep banget. Dulu gua berani, Bang, waktu kan senior dulu bos dapur, Bang, orang enak sih, orang enak. Pas gua ngadep dia, gua cuma mau bayar kesehatan doang, Bang, 25, eh, 20, 25. 20. 20 ya. Pas gua mau bayar, Bang, nggak usah. Waduh, thank you banget ini senior nih, kata gua. Eh, sekarang udah pensiun. Ribut dan mogok, Bang, bro. Kita ikut ngantri juga, Enggak. anjing, tas juga. Kanit abang Hah? mintanya kemana? Hah? Mintanya kemana? Bos. Enggak. Kanit abang mintanya kemana? Serius. Oh iya, nggak mau. Tas Yang udah udah udah. Iya, maksud dia tetap mau nggak tahu ya, tetap kantornya tetap, cuman kan seringnya di Polda, Pak. Iya, kalau tas ada. Iya. Orang Kasih kasih Polda kan punya sertifikat semua. lagi itu aja sih. Supaya bilang. Baju BNN. Kalau Ya nggak bisa. Kalau ngomongin Gimana bos, caranya? saya masih percaya bos bakal ngomong ke mungkin ngomong ke saya, bos saya kan orang hakim. Ya yang enggak itu. Masih gerak nggak nih? Di screenshot apa di mana? Apa? Ini ada motor gua. Galeri, di galeri. Masa gua nggak kesana. Karena aku masih lagi dulu kalau tengah malam. Ya, Gila. gua Tidur lagi aja. senang-senang ya, Wor. Lu lagi nahan-nahannya lagi ya kan. Anak lu lagi Sendiri. senang-senangnya lagi. Wah, wah. Sampai gua nih, sampai sekarang belum ketemu nih sama anaknya temen gua kan. Di galeri. Kalau gua lagi di Screenshot gitu, gua cari aja di Gua main galeri. ke rumahnya, gua dikasih videonya. Udah, bawa sehari ke rumah, bawa sehari. Oh, oke. Kata apa? Pas lagi lahirannya parah, Bray. Di laptop pasti ada, di Itu laptop. empat rumah sakit gak ketemu. Gua juga nyariin nicunya. Itu gua apa nggak Sakila, ketemu. apa Akhirnya dapat Saina? dari.